CBS Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, myingwi simsa ai chyeju hkam la lu myit ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni May shata 28 ya, laban bat 4 ya shani re, Jinghpaw shata, Shala ta 13 ya shani rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 10, kaji 46 kaw na 52 hta na rai nga ai. Dai hpang, shanhte Yerihu kahtawng de du ma ai. Yerihu kahtawng kaw na, shi a sape ni hte masha uhpung hte rau shi bai pru wa maw nga yang, Tameu a kasha, myi kyaw ai Bartimiu mying ai wa gaw, lam makau kaw dung let, hpyi sha taw nga ai. Dai wa gaw, Nazaret kahtawng kaw na Yesu makau hku lai wa nga ai lam na wu ai. Shaloi shi nsen shaja let, Dawi a kasha Yesu e, ngai hpe naw matsan dum la rit law, nga nna hpyi nem mu ai. Dai hpe na ai ni law law gaw, shi hpe zim rai nga na matu, daru ahkum ma ai. Shi chyawm gaw, Dawi a kasha e, ngai hpe matsan naw dum la rit law, nga nna nsen grau shaja let, hpyi nem mu ai. Yesu gaw hkring nhtawm, shi hpe shaga dat mu, ngu nna tsun ai. Shanhte mung myi kyaw wa hpe shaga nhtawm, myit pyaw nu, rawt u, shi nang hpe shaga nga ai, ngu ma ai. Shaloi shi gaw, shi lawoi tawn ai buhpun ni hpe raw nhtawm, Yesu kaw kabu gara sa wa ai. Yesu shi hpe, ngai nang hpe hpa galaw ya na, nang ra n ta? ngu san ai. Madu e, ngai myi mu mayu nngai, nga nna htan ai. Shaloi Yesu gaw shi hpe, nang ra ai de sa wa nu, na a kamsham ai gaw nang hpe hkye la nu ai, ngu ai. Dai shaloi n jang, dai wa gaw myi bai mu mat nna, shi hte rau hkawm mat wa ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, myi kyaw ai wa Bartimeu a lam hpe na la lu ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni, na a prat hta, prat tup a matu akyu rawng ai, n mai shalai kau ging ai ahkaw ahkang ni hte hkrum katut ga sai kun? Dai zawn re ai ahkaw ahkang, dai ni na Chyum mungga hta e matsan jam jau nna, myi n mu ai wa Bartimeu hkrum katut nga ai. Shi a makau e lai wa ai Yesu ngu ai wa a mying gumhkawng ai lam, shi tsi shamai ya lu ai lam hpe n mu lu tim na ga sai. Dai majaw, ndai ahkaw ahkang hpe n kam shalut kau mayu ai. Shing rai, atsam marai hpring hte n-gun la nna, Yesu shi hpe chye lu hkra, n hkring n sa marawn nna, karum hpyi taw ai rai nga ai. Hpang jahtum e, Madu Yesu a tsi shamai ya ai hpe hkam la lu nna, myi bai mu lu nga sai re. Anhte a prat hta e mung, tinang a matu ra kadawn dik ai lam, prat hta n nga nan n mai ai lam gaw, hpa ni rai a ta? Ndai lam hpe mung asan sha chye na, grai ra ahkyak nga ai. Madu chye ai hte rau, makau grup yin kaw na tsun jahpyak ai nsen ni, ninghkap pat shingdang ai lam ni hpe mung, tawt lai kau nna, tinang hpe chyeju jaw ya nga ai Karai Kasang hpe chyu sha myit dating let hpyi ai rai yang, gaja wa teng sha lu na re lam hpe, dai ni na kabu gara shiga gaw anhte a matu sakse rai nga ma li ai. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Zingwa Brangdi htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. ginjang kaw du nga ai John Lahtaw Nawlawt a ga san hpe htai ya na nngai. Nta hkan chyoi pra ai hkum hpe mai da ai kun? Nta kaw chyoi pra ai hkum mai sin ai kun? Ndai ga san hpe htai yang, asan sha shawng nnan htai ya mayu ai gaw, n mai ai, ngu ai hpe htai ya nngai. Nawku Hpung a kannan law upade rit kawp tara nambat 234 daw kaba 1 hte 2 hta asan sha matsun da ai gaw, daw kaji 1, chyoi pra ai hkum hpe sara daw ginwang ginjaw, nawku htingnu cathedral, jau ginwang ginjaw, nawku htingnu, jau ginwang kata e nga ai nawku jawng kaji ni, mama ni hte brother ni nga ai nawku jawng hkan sha chyoi pra ai hkum hpe tawn da mai nga ai. Wa sara daw shanu nga ai nta, nawku jawng kaji, wa sara daw ahkaw ahkang hte hpung masha ni nawku hpawng misa hkungga nawng ai nawku jawng, jau tai jawng, mama tai jawng, tara hkaw sara jawng ni hkan chyoi pra ai hkum hpe mai tawn da ai. Hkanan nambat 234 daw kaba 2 hta e chyoi pra dik htum ai Madu Yesu Hkristu a chyoi pra ai hkum hpe tawn da ai shara hta, dai shara hpe galoi mung lit la yu reng makawp maga ai masha nga nan nga ra ai. Wa jau ni shata mi misa hkungga n law dik lahkawng lang nawng ya ai shara hta e chyoi pra ai hkum hpe mai tawn da ai. Hkanan nambat 235 hta e kadai mung tinang a lata kaw e chyoi pra ai hkum hpe n mai kyem da ai, majoi n mai hpai ginwan hkawm ai. Wa sara daw ni a ahkaw ahkang jaw da hkrum ai wa, wa jau ni, deacon ni, ra ahkyak wa ai shaloi, brother, mama, hpung myit su ni hpe chyoi pra ai hkum hpai htawt sit ra ai de, hpai htawt sit na, hpai sa ya na, mai nga ai hpe ahkaw ahkang jaw da ai. Hkanan nambat 238 daw kaba 1 hta matsun da ai. Chyoi pra dik htum ai Madu Yesu Hkristu a hkum hpe htuk manu dik ai, shimlum dik ai, nawku daw jau yang, simsa ai, nawku pyaw ai shara, nawku daw jau ai mai ai, nawku tawn kaji kaw e atsawm sha kyem da ra ai. Hkanan nambat 238 daw kaba 2 hta e chyoi pra ai hkum hpe kyem da ai nawku tawn kaji hpe e tsawm htap ai hte tawn da ra ai. Hkanan nambat 238 daw kaba 3 hta e matsun da ai gaw, chyoi pra ai hkum hpe bang tawn da ai nawku tawn kaji gaw, htawt sit, shamu n mai hkra ngang kang ai hte galaw da ai sumpup mung rai ra nga ai. Shahten shaza ai lam n byin lu hkra, ngang kang ai arung arai ni hte e galaw shachyaw da ai sumpup mung rai nga ai. Hkanan nambat 238 daw kaba 4 hta, shim lam a matu chyoi pra ai hkum hpe e grau htuk ai shara, nawku jawng hkan sit da ra ai. Grau nna shana hkan masa lam n htuk ai ten ni hta e shim dik ai shara, nawku jawng hkan chyoi pra ai hkum hpe kyem da ra ai hpe matsun da ai. Hkanan nambat 238 daw kaba 5 hta e chyoi pra ai sumpu nawku tawn kaji hte e nawku htingnu ni a zaw ni hpe lit ang ai wa atsawm sha shim ai hte zing da ra nga ai. Ndai hta e ginwang up wa sara daw matsun ai hpe hkan nna galaw mai ai lam ni mung nga nga ai. Tsingrung hkan, htawng hkan, hpung masha ni hpe chyoi pra ai hkum sa jaw na matu, wa jau ni, mama ni, brother ni, deacon ni, kam ai hpung myit su kanu kawa ni hpe chyoi pra ai hkum htawt sit gun sa jaw na matu mung ahkang jaw ya ai. N gawn n sawn jahten ai lam n byin na matu gaw grai ahkyak nga ai. Bai misa hkungga nawng ya ai shara hte tsan gang ai shara kaw nga ai, n jin n ngut mat sai, asak kaba sai ni, machyi ai ni hpe chyoi pra ai hkum la wa ya na mai nga ai. Dai hta mung, ginwang up wa sara daw, ginwang up wa jau, misa hkungga nawng ya ai wa jau ni a chye ai hte ahkang jaw ai hpe hkap la nna she, chyoi pra ai hkum hpe la wa ya mai nga ai. Wa sara byin a sharin shaga matsun laika rai nga ai Redemptionis Sacramento, nambat 133 hta e, anhte Jinghpaw ga hte rai yang, hkye hkrang la ai hpe jaw ya ai Sakramentu ngu ai hte sadi jaw matsun da ai hta, chyoi pra ai hkum hpe ndai zawn gun sa wa ai ten hkan, malap mali n gawn n sawn n galaw na matu ja ja matsun da ai. Chyoi pra ai hkum hpe machyi ai masha ni, asak kaba sai ni, tsingrung hkan sa jaw ai shaloi, tsun shaga ai lam ni hpe grai si mani ai hte tsun shaga ra nga ai. Pyaw poi, ka poi, mahkawn kru ai lam ni hpe koi yen kau na matsun da ai. Madu Yesu Hkristu a chyoi pra ai hkum hpe hkungga lara ai hte kyem da na, ndai lam ni hpe matsun tawn da nga ai. Dai majaw, chyoi pra ai hkum hpe tinang a nta kaw kyem da na ahkang n jaw nga ai. Tinang a nta kaw chyoi pra ai hkum kyem da na sin ai lam hpe mung ya ten du hkra gaw ahkang n jaw da shi ai. Ndai hte hte ga san hpe htai ya lu dat nngai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, shawng de Kutkai jau aseng, Hpuhpyak buga hta nga lai wa nna, ya yang, Kutkai kaw bai du hkawm shanu nga let, kanbawm magam bungli a majaw Miwa mung, Wunju hta du nga ai jan Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw shawng nnan, hpa Madu a chyeju hpe shakawn ai. Ngai kanbawm magam bungli a majaw Miwa gumsan mungdan hta du hkawm ai shaning na sai rai timung, lai sai ten nga lai wa ai shara hkan gaw, Miwa ga mung kachyi mung n chye ai majaw, nawku jawng mung n chye tam sagawn la ai. Bai, tam sagawn sa na ngu yang gaw, Covid ana bai byin ai majaw n mai sa mat ai. Ya bai du nga ai shara hta she, hpung rum manang ni hte hkrum lu ai hte, nawku jawng lu sai majaw, Madu Karai Kasang Wa hpe e grai chyeju dum ai hte, nawku jawng woi tam sagawn woi sa ai manang jan Rosa Akai hpe mung grai chyeju dum ai. Ya ngai nga ai shara gaw, Catholic Church ngu ka dat yang, anhte hpung nawku jawng ni law dik pru wa ai, lawng shagu kaw nan nawku jawng nga ai hpe mu ai majaw, grai kabu myit pyaw n-gun lu ai hte, Miwa mung kaba hkan nga hkawm nga ai manaw manang ni yawng mung, tinang a bungli hkring ai shani sha pyi, nawku jawng atsawm sha sa lawm shakut nga ga, nga nna n-gun jaw myit dum shakram da nga ai. Matut nna, Manmaw Sara Daw Ginwang, Mangwinji lawk langai kaw du nga ai Teresa Tashi Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Wa hpe chyeju shakawn ai. Ya ten, dinghku hte rai nga ai ngai na kasha Cecilia Ying Seng Mai, shi a dinghku hpe e Karai Kasang galoi mung lam woi ya nna, nawku htung hte matut nna gawde lu na matu, ngai kanu myit dum akyu hpyi ya nga nngai. Shiga madat nga ai nu wa hpunau makyin jinghku ni yawng mung, ngai na kasha lam n dam bat hkra myit dum akyu hpyi ya marit, nga nna saw shahka shana da nga ai. Kutkai jau aseng, Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw, anhte Tamune mare hta shanu nga ai hpung masha ni hpe e, shata mi hta kalang, wenyi lusha, misa hkungga hpe e, wa nawng jau ya ai. Ginwang u Wa Jau, Lahpai Zau Nan hpe chyeju dum ai. Wa Jau a ntsa Karai Kasang galoi mung bawsi makawp maga ai hte e, ngwipyaw hkam ja hte san seng san pra nna, sasana magam bungli hta shakut sa wa lu ga, nga na myit dum, chyeju dum shakram da nga ai. Matut nna, Agnes Mahaw Kai Nan kaw na sha, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju shakawn ai. RVA nsen shapoi dap gaw, anhte a salum daju nan rai nga ai. RVA lamang hpe madat ai a marang e, myit masin hkumhkrang akyang lailen ni hpe grai galai shai lu ai. Dai majaw, manaw manang ni yawng, RVA lamang hpe n hprai sha matut nna madat ga, n-gun jaw madi shadaw la ga, nga nna saw lajin shana da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, RVA shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni a yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yu ngwi shi nlung jahpa shangwi shapyaw da ai magam gun ni hpang de ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Waimaw jau ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang Shwitset lawk mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lasing Htu Ting gaw, Karai Wa hpe shawng nnan chyeju dum nngai. Salang lahtaw hka hte ngai Benedict Lasing Htu Ting, dinghku de ai 39 ning hpring hkra Karai Wa a shaman chyeju hte an lahkawng yan ngwipyaw hkam kaja let, kasha kanam kashu ni hte nga lu ai majaw, Karai Kasang hpe nachying wa chyeju dum ai. Tut nna mung ngwipyaw hkam kaja let, sak hkrung hkawm sa nga pra lu ga, Karai Kasang Wa kaw ja ja akyu hpyi let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Zabung jau ginwang, Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Hkunghku kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawkpa gaw, ya ten hta shawng lam e shagu shaja nga ai Myazaw share ninghkring ni yawng n-gun awai hkap madat la lu ga, myit kaji gren ai lam n nga ai Karai Kasang a chyeju hte hkawm sa nga lu mu ga matu kyu hpyi ya let, shalan shabran hkap madat la lu ga matu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Prang Kadung jau aseng dinghkung kaw nga nna ya Dingsing jau aseng lana shara ninghtawn, lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, tinang a ningrum ningtau kashu kasha ni hpe tawn kau da nna hkawm mat ai kanu num ni, alawan sha myit malai ai hte bai nhtang wa na matu, kashu kasha ni dum nta kun dinghku hpe grau nna, myit malai lu ai hte ngwipyaw kangka ai Hkristan dinghku ni byin tai wa hkra matut nna shakut sa lu ga matu, n-gun jaw let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Mose jau aseng Nam Up buga Sut Ngai lawk hta shanu nga ai Monica Zinghkang Roi Ja gaw, n nga mat sai agu Myitung Yaw, Amoi Gareng kaw ning Rosa Myitung Hkawn Mai, kanau Zinghkang Htu Seng ni a wenyi ni hte lam amyu myu a majaw asak ap nawng mat wa sai, sumsa lam a matu shagu shaja lai mat wa sai, nu wa hpunau ni a wenyi ni ngwipyaw ai mungdan hta htani htana ban sa nga lu ga matu laksan akyu hpyi ya let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa, Namlimba jau aseng Namlimba lawk lahkawng kaw shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Wa hpe chyeju dum nngai. RVA lit hkam, Awjau hte nu mama, magam gun ni yawng hte Karai a yin a magam lam hta gun hpai ap nawng nga ai ni yawng hkra, dai ning 2026 ning hta rai tim, angwi apyaw ahkam akaja hte ra nga ai magam bungli ni hta ap nawng daw jau shakut hkawm sa nga lu mu ga matu, kyu hpyi shakram dat let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Magam gun ni hpang de ngu ai yung ai mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau Jim Ban Yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Hkristu magam gun ai ni ngwipyaw sumsa u ga yawng, kangka ai myit hte prat tup ap nawng lu u ga. Run yak jam jau, myit daw myit hten ai, hkrum ai rai tim, hkam sharang let sha, shapru shaja yang, dang sha chyeju lu na aw. Dinghku ni yawng hte ngwipyaw u ga, Karai Wa gaw hkyi hpyi ai. Prat hkrun lam yawng hta yu ngwi nhten zawn, yawng wa na rai, shaman chyeju lu u ga. Hkristu magam gun ai ni shakut shaja ga lu yawng, kumpa layang yawng lai di kau da rat sa ga. Ja sutgan ni myit dum n ja ai, n nga u ga, Hkristu a matu shawng de rat sa yang, dang sha chyeju lu na ai. Hkristu magam gun ai ni ngwipyaw sumsa u ga yawng, kangka ai myit hte prat tup ap nawng lu u ga. Run yak jam jau, myit daw myit hten ai, hkrum ai rai tim, hkam sharang let sha, shapru shaja yang, dang sha chyeju lu na aw. Dinghku ni yawng hte ngwipyaw u ga, Karai Wa gaw hkyi hpyi ai. she rai nga ai malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngut nna, sadi maja ra ai shara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, waya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.